Chwng joto yapha khorok bai. Hai kheno belai khe naithothok khlaiwi tini jotono kwrwng kuthum wnglaijak. Ang kha khaio norok jotono khatung laijak wngkha na. Sorry, khorokba. Khorokba je khnarwnai. Abo hai kheno jeswk dakti khlai mano aswkno chwng chaitok lai mano. Tei abo hai kheno chwng belai khe naithothok khlaiwi chwng pailai mankha. Tei chini season bo mankha. Tei borok hai khe Puilano joto media person songno belai hambai ma yapharo. Taklai TTAADC bai luajak haino hai Tipra Idol ni season 2 chwng tini grand opening ceremony khlaina thangwi tongo tei swrapsa yaguno panda chengjaknai. Taklai o chwng semani slai bo teibo chwng kaham kuk khlainani chwng chaitoklai tongo tei chini prize money no bo semani slai taklai teibo kwbang kuk wngkha, semano winner ni bagwi 1 lakh tei scooty tongo, taklai 2 lakhs prize money tei logi o kaisa scooty tongnai, tei first runners up hwnkhe 1 lakh, second runners up hwnkhe 50,000 tongnai. Bo thaichukni je nwng swngmani semano season 1 o je participant khainai je winner wngliya rok, gala round hai khe theater round, borok taklai participate khai mani de, obo ni na. Chwng swkango chwng press meet ni bising chwng sakra rikha je, semano thangjak gala round jora tukhe chwng taklai accept khlaio. Je theater round o semano je sogwinai. That means chwng semano top 15 no chwng theater round twrangkha, je o 15 jona je top 15 borok tei taklai o participate khai maya. Gala round o semano 40 jona tongmani, 40 jona bising 15 jona bade khe tei baki je 25, 25 jona borok participate khaimani. Abo hai. Hwnkhe tini khe bo bahai khe chengjaknai abo? Tini just chwng je taklai je participate khai je swkang baira je form submit khlaijak rok. Tini bo chini last paithak sal form submit khainani. Borok no bo chwng invite khlaikha, borok bo tini oro manjaknai, panda manjaknai. Tang borok tini mungsa borok ni activities tongla, borok oro bo rwchapglak, borok no sinimung bo rwjakglak. Thanaini je top finalist rokno chwng taklai oro borokni khuktwi chwng borokni, borok bahai khe Tipra Idol wngkha, Tipra Idol wngnani swkang borok tamo tongmani tei Tipra Idol wngbaima yagulo borok bahai khe lukurok bai sijak, abo hai borok top 2 ni bising chwng khnanai, winner bai first runner up ni bisingtwi tei borok rwbo rwchapnai, panch jona rwchapnai, tei tini chini taklani je judges rok borok bo taklai rwchapnai. Emni thanai o je tikinai rok mane sab sab phaikhna? Taklai je semano tikijak rok chini winner Rupesh Debbarma, Rahel Koloi, Susmita Debbarma, Basrang Debbarma tei Priya Jamatia borok sokpaijak, already sokpaijak. Oro sokpaijak to na? Hwnkhe tini borokni khuktwino rwchapmung mane khlaimani bisingtwi pandano chengjaknai. Bong bisingtwi rwchapmung bo khnanai, chwng bong bisingtwi kok bo khnanai. Borok je bahai khe borok semano bwswk kosto khlaina nangkha, tei bahai khe borok tikikha, tikimani yagulo lukurok bahai khe sinijakha, tam tam opportunity mankha, aborok bong khuktwi chwng khnanai. Sir no jora rwmani bagwi belai belai kheno hambai sir. Hambai, hambai.